Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantaharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ, ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srilokabuddehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati, dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbajiti. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvarogavinassatu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramītejalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇavante so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srī lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇavante so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhaya vināsanaṃ. Sarvaroga vinassantu sarvabandhana chedanaṃ. Yakkhabhūta pisācātma grahadosa vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa vināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhaya vināsanaṃ. Sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakṣabhūtapisācātmagrahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srī lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabbijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvaroga vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakṣabhūtapisācātmagrahadosa-vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosa-vināsanaṃ. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.